Selamlar arkadaşlar. Bugün bir mekanik klavye incelemesi videosu çekeceğim. Bir süredir çok fazla böyle heveslenip almak istiyordum açıkçası. Artık şu anda kullanmakta olduğum klavye epey bir deforme oldu. Uzun yıllardan beri kullandığım için artık emekliye ayırma kararı verdim ve yeni klavyemi de mekanik olarak alayım istedim. Bir de hepinizin hatırlayacağı gibi bir Windows makine toplama videosu yapmıştım. Onunla birlikte kullanacağım bu klavyeyi de. Yine RGB'li falan bir model tercih ettim. Beraberce güzel çalışsın, güzel bir görüntü oluştursun diye. Açıkçası bu Alltech Lansing markasını bilenleriniz vardır muhtemelen. Normalde işte ses üzerine çalışmalar yapmakta olan bir firma. Ve bu arada kutunun üzerindeki şu fotoğraftan da zaten bu tarz bir klavye layoutunun işte tuş takımının ve sağ üst köşede olan o ses ve ışık için ayarlanmış olan butonun da birçok markanın tercih ettiğini biliyorsunuz. Ondan dolayı ben birazcık para fayda oranını düşünerek açıkçası günümüz koşullarında giderek yükseliyor. Bu normalde başlangıç seviyesi olarak düşünülen bir mekanik klavye ama geçtiğimiz senelerin çok daha böyle üst sınıf mekanik klavyeleriyle aynı fiyata geldi artık günümüzde maalesef. Şu anda ekranda da paylaşıyorum güncel fiyatını. Ben bunu ince hesap üzerinden almıştım. Yani bu arada bir reklam vesaire değil. Bildiğiniz akakça.com'a girdim. En uygun fiyatlı teklif şu anda orası yapıyordu. Oradan satın aldım. Belki de siz bu videoyu izlerken fiyatı bir miktar daha değişebilir. Yukarı yönde veya aşağı yönde bilemiyorum. Hadi şimdi bir açılışına geçelim bunun. Beraberce bir inceleyelim. Hepinizin sevdiği ses testini yapalım. Sesten bahsetmişken ben kırmızı switchli versiyonunu tercih ettim bu arada. Çünkü öyle mekanik klavye sesi bilgisayar üzerinde çok böyle çalışmalar yapılan zamanlarda ve böyle gece vakitlerinde falan kodlama yapıyorsanız birazcık sinir bozucu olabilir gibime geliyor. Ondan dolayı bir miktar daha sessiz olması açısından kırmızı switchli versiyonu tercih ettim ben. Hadi açılışa geçelim, beraberce inceleyelim. Evet, şimdi kutu açılışımızı yapalım hızlıca. Gayet güzel, korunaklı bir şekilde göndermişler. Bir kilograma yakın bir ağırlığı vardı. Yanılmıyorsam 830 gram gibi bir ağırlıktı. Ama şu an böyle tutup kaldırırkenki verdiği his gerçekten güzel ve kaliteli. Şu arkadaşımızı zaten biliyorsunuz. Gerekli hallerde klavye üzerindeki bir işte switch üzerindeki bir butonu çıkarıp alt tarafında bir temizlik yapmaya veya işte arızalı bir durum söz konusu olduğu zaman değişiklik yapmaya yarıyor. Hepimizin bildiği şeyler zaten. Onun dışında ikinci koruma kılıfımızın altında da çok da öyle kaliteli bir his vermeyen plastik kaplamalı bir bilek desteğimiz bulunmakta. Bu da hatırladığım kadarıyla manyetik bir şekilde yapışıyordu buraya galiba. Evet, aynen böyle gözüküyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu paketten çıkanları şöyle bir kenara ittirelim. İlk karşılaşmada açıkçası öyle çok da bir kaliteli bir klavye hissiyatı vermedi bana arkadaşlar. Hani beklentim çok yüksek değildi bu arada, onu da belirteyim ama örnek veriyorum şuradaki şu Alt GR tuşu, FM tuşu falan bulunduğu yerde bir miktar böyle çok serbest bir şekilde yani böyle oynak bir şekilde duruyorlar. Açıkçası bana çok böyle kaliteli bir his vermedi. Hayal kırıklığı yaratmadı. Hani fiyatının karşılığı bir ürün sonuçta günümüze göre ama çok da büyük bir beklentiyle bu ürünü satın almayın derim. Şimdi hadi bir bilgisayara takalım. Işıklandırmasını bir görelim. Daha sonra da seslerine bir bakalım. Evet, şimdi klavyeyi çalıştırdım. Işıkları falan geldi güzel bir şekilde. Hemen sağ üstteki şu tuşu bir denemek istiyorum ben. Şu anda daha ilk kez çalışıyor bu arada. Sağ üstteki tuşa bastığım zaman işte bir takım renk efektlerini görüyoruz. Herhangi bir tuşa bastığım zaman bir değişiklik oluyor mu diye bakıyorum. Yok. Bu efekti yapmaya devam ediyor. Değiştirelim tekrar. Evet, mesela bunda şu anda herhangi bir harfe bastığım zaman bastığım harften böyle bir su damlacığı ilerliyormuş gibi bir efekt yapıyor. Açıkçası şimdi bu efektler üzerine çok fazla vakit kaybetmeyelim isterseniz. Sonuç itibariyle bizim bu klavyeleri kullanma amacımız hani bu RGB şenliğinden ziyade daha çok bize kullanım kolaylığı sağlaması, parmaklarımıza verdiği hissiyat olduğu için
Ben şimdi kısa bir şekilde bu Red Switch'li bu modelin bizde oluşturduğu hissiyatı bir göstermeye çalışacağım size. Işıklarının tamamıyla açık olarak görünebileceği bir modu almak istiyorum. Ve şimdi dikkatli bir şekilde dinleyelim. Işıkları tamamıyla yaktım. Mikrofonu şimdi klavyenin yanına alacağım ve ses testine başlatacağım arkadaşlar. Bu arada Alltech Lansing'in altına K330 Logitech kablosuz klavyemi koydum. Şimdi ikisi arasındaki ses mukayesesini göstereceğim size. Logitech de benim son derece severek kullandığım bir klavyeydi. Ancak işte bu kablosuz özelliği son zamanlarda beni birazcık gıcık etmeye başladı açıkçası. Çok fazla bağlantı kopması falan yaşamaya başladım. Artı işte üzerinde silinen bir takım tuşlar falan oldu. Ondan dolayı zaten yenileme kararı almıştım. Şimdi her ikisini birlikte kenarlarına bir mikrofon yerleştireyim. Beraberce bir ses bakımından farklılıklarını görmüş olalım. Hadi bu da bonus olsun. Sizinle bir de MacBook klavyesi üzerinden test yapalım. Extra units will be out on the streets today. Exactly what we need, some backup. Hey, Speedy. How's it going? All good. Looking forward to getting out there again. Hey, that's what I like to hear. So, on that, there's some big money events this week if you've got your A-spec car up to scratch. I love big money. Who doesn't? And you're gonna need more than one ride. The Grand is the big leagues. 4 races, 4 cars. Evet, gördüğünüz üzere mal bu arkadaşlar. Muhtemelen şu an kayıttan dolayı birazcık böyle bir ışıklar yanıp sönüyor gibi gözüküyor olabilir.
Açıkçası fiyatının karşılığı olan bir ürün. Günümüze göre bu arada. Tabii ki normalde bir miktar daha uygun bir fiyatta olmasını beklerim. Benim gibi öyle çok ileri seviye bir kaliteye sahip değil ama birazcık az önce test yaparken ve az önce izlediğiniz işte oyun oynarken, bir şeyler yazarken, bilgisayarda aktif şekilde kullanırken bir miktar daha elime oturdu ve alıştım açıkçası. Sadece ilk karşılaşmada gerçekten hani öyle çok beklediğim kalitede çıkmadı ama bu demek değil ki alet kalitesiz ve kötü bir klavye. Asla öyle bir şey değil. Yani bir mekanik klavye alma düşünceniz varsa başlangıç olarak bence ideal bir seçim olabilir. Tam böyle para fayda, fiyat performans artık adına her ne derseniz onun için uygun bir klavye olduğunu düşünüyorum. Bu arada belki size işte görüntüde bir miktar böyle yanıp sönerek gidiyor gerçi ama bunları yani bu ışık grubunu gerçekte gördüğünüzde aslında daha bir miktar pastel ve güzel doygun bir tonda gözüktüğünü söyleyebilirim. Öyle hani Çin işi basit böyle berbat şekilde gözüken patlayan RGB'ler gibi değil. Gerçekten ambiyans noktasında güzel bir tonlama seçmişler. Öyle. Bu incelemenin de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Devam eden günlerde yine bir arada olacağız gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.